Thanmol a Cross, jihtu Boilian Kuki. Hun sot tak ahilou vangin kum mangjat ahem ala che man tai. Kahung kitangvalsah til lai, ei chu la kitangvalsah mama jing, koman la tangval a eigel nailou. Thingtang kho hung seilen khat chu kahi. Kakho hi phaidung toh akigamlat thim jikin khantouna le ala vat mama jinga. Themjilna lamin le akikhangtou kei poi. Thingtang kho hung seilen khat chu kahi. Kakho hi phaidung toh akigamlat thim jikin khantouna le ala vat mama jinga. Themjilna lamin le akikhangtou kei poi. Khosunga khat le ni school kai ma leng un le, atamjo hi school kai louva lou nasep kaha bol jou ahi. Sun le lou kakon sek un, nitah lam phat tak le nungah hel a kinei in, khosunga nungah um sunsun te kengin kavavak sek u. Hinkho mat dan anopin, loi le pai akitho thei katam mama jing sek u. Jijik chun keu loi cha ho chu komacha le khosung khel a themjil a pot le ka um pouhi. Ka khosung u ka haosapau chanu hi amel ahoi mama jinga, apeng ahoiyin adong ahoi bok hi. Amanu jik ahin keu loi cha ho le kiboi in kakikhen jah kholo hel u ahi. Nikhat hi ka loite khat toh haosapu chanu hel in akengin kache u. A insung u kalut u ahile ka loiteu ho le dimset in ala um u. Ka loiteu ho chule nungah hel dan ala hiu. Keu loi chan chule kalut u, bangma gentam sese louva mun khat a kava kichut u ahile, chomkhat join kalak u mi khat ahung dingdoh a, ibon u hila nungah hel ngon ihiuva, mi la itam u, adoi ngon la ihiuva, ko pen hi ichang dimu ti la koman ihepo ngal u. Ahile achang di pen ihet theina dingun adoi chengcheng kiethahna inei dingu ahi, tin ahung gen a. Ihetsa dingun kagingcha, ikitangvalsah til laitah hi bangkima ahi penpen ikihisah u laitah ahin, hang le kihangsan bok a. Jipa chun ti chu ahung gen phat a chun, nungah hel a che cheng chun apom vek u. Ka loiteu laka mi khat in kakenga, Lin, nang la ngapcha pu ahem, bangma la gen pu, eivak ti. Ahile kei chu kalungchang pin a kisun abang jinga. Ken le akenga chu, kei chu la titiu u chu a ut tenten kahi, tia kadonhu ahile, ahoi hi, chuti chu ahile, dak 12 le ikiethah dingu ahi, ahung tiuvin, kabol dingu chu, jan dak 12 le thanmol a che a than a cross kipu ho khu khat va bodoh a in ahung choi ding ahi. Ji chu kakichounau ahi. Kabol dingu chu atamjon angam pouva. Kei le kavak kigel ahile lunggel dang kanei a. Ken le kaloipa kenga chu agukin tin kagen a. Iloite kenga hin kei in lamin ala che tang katin lang, bikin mai khat leila ngak ding, kei dak 12 agit phat le nang kenga kahung di. Kahung machan leila ngak di kati ahile, anomin kaloipan le kagen golgol chun kaloite kengin agen a, bikin mai in eila ngak a. Jan dak 12 ahung hitan, kei le kache ta, bikin mai a eila ngak kaloipa chu kanai phei a, keu tigel chule thanmol lam jonin kache ngal u. Mi pani kahi jeh u hi deu ding ahi, kalaunau le atom deu a. Lungmong taka kache che u ahile, thanmol chu katung tauva. Cross kipu chu kabodoh got laitah u hin, kamasang laitah u mi khat, amel kimu theilou, asambu kabuk jing mi khat, keu lam nga ding kamu uva. Ahinla keu tigel loi chan chun le kakihet lousak u. Cross chu kabotdoh gu teitei u. Kakai u ahile ahung nui in, anui git angai in, thanmol a chun athon vengvung jinga. Ahinla keu tigel loi chan chun kipasalsak deu in, cross chu kakaidoh teitei u. Cross chu la kabotdoh tauva. In lama choi a che ding chu la kalau bok u. Choi louva che ding chu la che man umlou ding katiuva. Keu tigel chun le thi le thi katiuva. Cross chu kachoi u, kahung tai u ahile, thithanu ahem, thithapa ahem chun eihung del hi ding ahi. Thakhat in hui ahung hanga, kol ahung phen, goha jukin ahung ju. Jiphat a chu lampi jot ahaksa mama jing ta. Keu tigel loi chan chun le alo ji kahe tapouva. Jiphat a chun kathil choi u cross chu lampi kakoi thauva. Kaluvom u kahung jampi tauva. Kol aphet tak ahile, ji thitha hem chu kanung un achang le kamu jot jot sek un, achang le kamasang un kamu jot jot sek u. Ji banga chu kilau ta, achang le engse takin hung nui sek nalai a. Go la ha juk deu deu jing, hui la ha deu deu jing ta. Jiphat a chun lampi jot ahaksa deu deu jing a. Ka kimtak jeh u chun, ka tai jou tapouva. Chomkhat jou in ka loipa chu kou in ahung kikou a, ken le ka et ahile ka loipa mit chu len in alen a, amit a chu thisan pot hile kilom gul in san in asan jing a. Jiphat a chun ka loipa chu atoi thei tapon, kei le ka lau talou. Atai jou talou pa kha gamlah ka khel lam le ka heman hel tapou. Haosate in ka jot jing ahile, gojuk jik a chu koima ala pel thei naipouva. Kholai leng mi ala um u, ken le haosate in ka tung phat a chu a insung u ka lut ahile, ka umchan chu maksa mama hiding ahiuva. Kho le ka he talou hel a. Kholai leng ho chun bangti mo tin eihung dong u, ken le ka loipa ti chu ka gendok thei in, thanmol lam ka khut in ka kok a. Ahile amaho chun le thil diklou tung ahi ahe chet jing u. Jiphat a chun kin na kin in gonoi a chu ka loipa chu ka del vek kit u. Ahile ka loipa umna mun ka tung u hin, ka loipa chu toi le toi mong mong lou in ka nuhsena mun a khan ala ding den a. Jiphat a chu ka hung jon tou u, in ka tung phat u chun thingtui in aphi un, bang bang hem alo u ahile, khu ahung he kit thei pan bep ahi. Thil khat ahem doi jeh a ahilou talou bol lou aphai. Thil hi ibol masanga ka bol ding hi apha ahi em, ase ahi em ti hetchet phot ding ahi. La hun man tamtah senga leila ngaithah peh jeh in ka kipah takset ahi. Video hi nilai ni Wednesday le kigin ni Saturday sina hung ki upload go jing ding ahi. Jeh jeh chun, jeh channel hi subscribe nailou la hi chun, la nop ahile subscribe kha mekin la, notification kha ala on in, thunthu nom taktak la ngai jing theina dingin.